olümpia võitja, korealanna. Päris palju ta kõhkles, kas tulla MM-ile, aga otsustas. Viimati naiste üksiksõidus olümpiavõitja, kes samal aastal ka maailmameistrivõistlustel võistles, oli Kristi Yamaguchi aastal 1992. Kõik vahepealsed naiste üksiksõidu olümpiavõitjad pärast kuldset medalit olümpiajal ei riskinud MM-ile tulla. Juuna Kim riskis. Lühikavas, uskumatu küll, aga jäi piruet tegemata. Jäi tegemata korralik spiraal. Oli seitsmendal kohal pärast lühikava. Aga võitles, võitles, võitis vabakava ja võitis hõbemedali. Ütles pärast võistlust, et oli väga rahul, sest vabakava hommikul veel mõtles, et võibolla katkestab võistluse. Enesetunne kõige parem ei ole. Aga austust väärib mitte see, kui me kunagi ei kaota, vaid see, kui me peale iga hukkumist tõuseme. Juuna Kim. Masnetti ooperist Thais on valinud ta siis muusika selleks demonstratsiooni esinemiseks. Üritab ikkagi näidata publikule oma head trassi. See on tema firmapiruett. Kimi sõidus saab rääkida ainult ülivõrdes. Ta on niivõrd kerge ja plastiline. Iga liigutus on muusikasse. Ta nagu kõljub jää kohal. Rääkimata kõigist ilusitamise spetsiaalsetest elementist, lüpetest ja piruettidest. Kõik maandumised on väga sujuvad ja pehmed ja piruetti positsioonid lihtsalt. See on uud seletamatult kaunud. Väga raske on see hooaja lõpp olnud tema jaoks. Eelkõige psühholoogiliselt ütles, et nii keerukas oli leida motivatsiooni nendeks maailma meistrivõistlusteks pärast perfektset olümpiat. Nii hästi, nagu õnnestus olümpia luisutada, ei ole selle uue süsteemi valguses ja võiks ka öelda tehniliselt mitte kunagi varem ükski naine uisutanud.
Nüüd selles MM-võistluses pidi ta siis tunnistama Maoas saada 6,79 punktilist paremust, aga jäi rahule, et suutis